tujuah. Alun lai ado urang nan wah, angkonyo kito kambali digaduah. Ado si Gadiang, ado si Giang, biduak apak inan. Ai balayia, iyo balayia di tangah lautan. Angko tigo, angko tigo nan bajalan surang, bagama. Angko tigo, oh, pacah juga telur kita ya. Akhirnya, sampailah kepada pemenang kita yang pertama. Ah, kemari ya, Bang. Bang, aku, Bang. Ah. What happened? Ayak naon teh? Kenapa takut? Dek au ni takuik. Apo? Ah, tukang dendang iko. Tukang dendang iko. Oke. Si tigo, kito caliak dalam layar dulu. Si tigo ado, 21 ado, 47 ado, 63 ado, 90 ado akur. Itu namanya kemenangan, ya. Ah, seperti ini. Kita ulang lagi. Ah, baa, Pak? Pak, Pak. Ah, itu masih coki namonyo duo buah, ya. Oke, thank you, sayang. Baba! Kita ulang baliak. Kita ulang lagi. Tolong diangkat kupu Nadia. Mana Bapak Bu? Suaranya. Oh, kita lanjut. Masih satu baris di goyang. Mari goyang semua, angkat kupu, hey! Kok jadi amak baminantu, balikan sofa jo kulambu, aleh sajo lah pipi luru, lamari kito nan tigo pintu. Aleh sajo lah pipi luru, lamari kito nan tigo pintu. Karanggo sampai nan sirah, hadi duo mangkonyo manggigih. Bamain usah malengah, basabab pulo sati langik. Diangkat abu pertama, apalah angka kini yang tiba. Lalu Malua basi batang ari, banyak orang pergi mangungsi. Nomor nan cari, 16 isi, 16 tolong diisi. Halo. Oh, yo, yo lah, yo. Manyo kau? Capek, Bang. Ah, barolah sayang dedek samo abang ko, ha. Baturuik abang kamari, ha. Bia capek abang dapek hadiah, ha. 16 ado. Yang lain, Bang, ka, Bang. Seng ado lawan. Di sana tidak ada lawan. Cuma satu, ya. 16, si tigo, 21, 41, dan 78. Akur. Oke, diagiah isi dulu untuak abang ganteng wak ko nak. Terima kasih, thank you, Bang. Ha, pacik arek-arek, Bang. Beko lapeh ko. Ha, agiah urang rumah, alah punyo bini. Alah bini, Bang. Alah bini, alun. Alun kaduo lah, nak. Alun kaduo. Oh, baduto, banyak duto siko. Oke, kita lanjut. Lanjut lagi digoyang kaku paja dulu manyo ke. Hai. Riki kita hajar lagi. Agak ha. Goyang nak, goyang nak, capek nak. Usah kalah awak jo urang, bulan di muko baralek gadang. Adi sambuang angko dalam sarang, hatilah hati sanak mambilang. Si Ilek amak Isak candu, halah tatangkok di Pakan Baru. Namonyo 31, 31 angko di kartu. Maka, Bang, alun ado kawan nan maju. Adi sambuang batu dahulu. Samsidar bakacomato, ado cilalek di tantang pipinyo. Namonyo 85, Bacakak singo jo macan, ado saikua lari dalam hutan. Nomornyo 58, 58, 58. Baa kabar urang balakang, angkanyo disambuang sayang. Kalua tanggal karamat, satiap hari lah kita solat. 17 angka dicatat, 17, oh, 17, asik. Ya, silakan Bunda. 17 sabanta ko, coki kito terakhir. Oke, iyo, Pak. Pokoknyo akur yo, Pak? Ah, ada. 17. Kalua tanggal karamat, 17 dicatat, ada. 31, 57, 66, 84. Akur. Ado lai? Ado lai? Silakan Uda, capek dah. Nggak usah malu, nggak usah ragu. Hai. Kalau malu, kalau ragu, dah, hadiah tibo di tangan kawan beko. Baa tu, ha. 17, 27, 31, 58, 74, ado baduo. Dia gia? Oke, makasih, Pak. Ah, banyak ka Pak, Bu? Capek, Bu. Kamari, Bu. Kamari, Bu. Ah, jangan malu, Bu. 17. Di siko ba kaba ko, alah alun? Alah alun? Ado yang coki? Bara coki abang? Ah, bisiak-bisiak sajo lah, bara coki abang? 45? Ah, mudah-mudahan ka kalua santa lai. Manyo tadi uni tadi? 17. 17, 21, 31, 58, 74, akur. Dapek cek dulu, oke. Apa yang sayang? Oke. Kita lanjut. Lanjut lagi. Siapa yang mau cokinya masuk? Angkat kupon. Angkat kupon, sayang. Oke, abang koko minta kocok hariang. Jadi, konyo ha, masuakan kamari, capek. Oke, Riki Along, hei, digoyang. Asik, asik. Oh, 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 hei. Bajadi amak baminantu, baliak ka sopa jo kulo ambo, disambuang amak jo baju. Apo lai kini buah manunggu, tolong dicabuik batu jo dadu, tolong dicabuik batu jo dadu. Hei! Alah hilang ayam dalam kandang, tadi malam disembah musang, 12 angko dipasang, si 12 tolong toreh sayang. Kembali sambung dalam sarang, angkek uni, kembali dicabut sayang, tolong uni sayang, ibo, hei! Karanggo sambuik nan sirah, digaduah mangko manggigik. Bamain usah malengah, iyo basa-basa tinggi langik. Malang bana nasib biduan, siang malam ambo batanggang. Nomornyo 68, 68 angko nan datang. 68 alah alun. Alun ado urang sanang, alun ado urang ka depan. Si Concu kapa Tambora, kapala parang si urang Japang. Si tujuh sendiri saja, angkalah tujuh yang baru datang. Alah alun. Ada orang, silahkan maju, silahkan. Oh, kiro marapulai wak surang. Baa kaba yang lain? Ah, marapulai kito nan manang kiro, he. Ha, kito caliak lah dulu kok iyo, nak. Di belakang ada lawan. Iya. Baa rancaknyo ko, diagiah apo indak untuak marapulai kito? Agiah sajo. Sia mangecek indak, tolong angkek tangan. Barani tu, barani. Tigo urangnyo, salabiahnyo agiah. Kito caliak santa ko si tujuah. Si tujuah, 27, 46, 66, 85, satu orang. Dan si tujuah, yang mana dia punya marapulai ini? Yang ini tadi? Iya. Oh, marapulai. Ah, namo abang siapa, Bang? Rudi. Rozi. Abang Rozi marapulai. Situju abang masih di ateh tang kambia, baa tu, ha? Ternyata angkanya sudah lewat alias anguih. Ah, tujuah terakhir. Iya kan, tujuah yang terakhir? Si Concu ka Patambora ka urang Japang. Kita sudah merdeka, rakyat senang-senang, si tujuh sendiri saja. Si tujuh akan datang. Ah, manyoko dak ado doh. Oke. I'm sorry, goodbye. Oke, duduak baliak lo. Memang rasaki ibu kito, kita gecek dulu, deh. Bu, ko Bu. Ah, bisa ibu jo, ibu kamari jo becak. Lah jo becak bu kamari. Bu jo becak jo hadiah ke. Oke, kita goyang lagi. Goyang lagi. Tolong angkat kupu Eli, mana dia? Hei. Hei, hei. Asik, asik. Apa salah dan dosaku kawan, cinta suciku kau buang-buang. Lihat jurus yang aku mainkan, jarang goyang, jarang goyang. Di ladang mambali sandua, alah dikuncang buah dikaruah. Apo datang, apo tacucua, apo nan masuak, apo nan masuak. Inan pelayan seksi tiok hari cari laki, cari banyak peti angkok anam jalan sendiri, anam sebelah tepi, anam tolong diisi, belum ada kawan yang sudi. Ka dijaga di Jombang barambuik sahinggo pinggang, 30 datang, 30 nan dipasang. Alun ado sanang, alun ado urang manang, dek angkeh batunyo sayang. Simpang Ampek Pariaman. Oh, alright. Silahkan. Baa kabanyo, banyak anu ah, baa tu? Ado nan takantuak? Kalau ado nan takantuak, ngopi agak satangah deh, mintak kawan dapua lah. Oke, sabanta ko. Ah, teh talua lah dah. Aman tu, baduo we ko minum lah. Op, sabanta ko, 30 nah. 30, 78, 57, 21, 16 akur. 30 ah. Op, ko sia salai ko? Warnanyo pink, spidol. Sia punyo? Hah? Mana orang yang punya kupon maju ke depan dua-duanya? Silakan. Mari sayang. Iko sia punyo? Ah, itu sia punyo? Puak, mari Puak. Apuak sudah magian, ndak tanggung jawab lai doh. Iko sia punyo? Ah. Awak tu, berarti awak masih coki, tingga ciek lai nah. Ah, duo lai, eh, duo mah. Ah, ciek lai, 66 alah lah. Duduak dulu lah. Lingkar nah sayang kalau alah tu lah. Kito caliak sia Puak ko. Puak, mari Puak. Bara tadi terakhir? 30 ado. 30, 78, 57, 21 dan 16 akur. Agiah Puak ciek dulu. Untuak sia, Puak? Untuak sia, Puak? Untuak Ama. Agiah samo Ama nyo kunyah lo lah. Kunyah aku badarah gigi. Oke. Bang, tambah. Banyak nih, Bang. Kita ulang baliak. Kita ulang baliak. Kita kocok lagi. Angkek ku pancet dulu manyo ke. Eh, di belakang, belakang, Bang. Digoyang Ricky. Masih satu baris. Hei. Hati-hati pasang mato talingo. Hei. Kaliki di tapi ngarai, banyak buahnyo dimakan karo. Awak coki kawanan sampai, usah marabo ka diri ambo. Kampuang Rayo di Padang Panjang, dulu Sumatera ikut bergoncang. Nomornya 26, 26, angka baru datang. Belum ada senang, belum ada datang, disambung angkanya kawan. Apa pula datang, apa dipandang, hati-hatilah mambilang, hangus juga tanggunglah surang. Medan ka Batang Toru, lurus ka Tanah Deli. 81 angka tolong dicari. 81, belum, oh, oh, 81. Udah sabalah siko. Oke. 81, 63, 48, 21, dan 6 akur baduo. Ah, caliak dulu. 81, 63, 48, 21, dan si ampek akur, eh, si ampek, si tujuah akur. Ah, baa tu? Duduak liak. Ndak nio hadiah doh. Ah? Tadi dak tangguang gadang suaro doh. Eh, tibo hadiah manyuruak kaduo-duonyo. Ayo. Ha, makasih, Bang. Thank you. Kita goyang lagi. Manyokong suara, ai. Ai. Tolong angkek kupaja dulu yang di belakang tu, manyokong. Oke, kita hajar lagi. Come on, hey. Digoyang se, Bang. Uni-uni sebelah situ, kalau ingin manang, rajin-rajin angkek kupon, rajin-rajin goyang. Manyokong, cobalah. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Hey. Sarang-sarang Bukittinggi, pai balanjo baduo-duo. Alah raso kawan nan coki, hadiah inyo raso ka punyo. Simpang Ampek di Pariaman, simpang lah tabuik urang namokan. Angko ampek bajalan surang, ampek baru datang, ampek nan dipandang. Alun ado ka depan, sambuang buah kawan tagalak nan kuniang lansek kok galak sabana kame. 54, angko baru liek si limo ampek, tolong diresek. Alun ado nan bajawek, sambuang buah capek, ilia mudiak garobak baru 23, 23, angko kini tabao alun ado kawan bapunyo. Alun ado ka muko, angkonyo kito dicabuik. Op, op, op. Alright, alright. 23 cako. Iya, silakan. Di belakang, Bang, ka, Bang. Alah, lun. Hangek dingin. Ah, kalau nan ado cokinyo ka masuak, ansua-ansua duduak ka muko, buliah basorak nampak di tukang denda. Capek Uni, sayang. Pegang, Bang. Capek kamari, Uni. 23, ado, 85 78 63 dan 4. 23, ado, 87 68 46 dan 7. Akur? Cale sayang. 23. Ado, tapi salabiah alun ado. Masih ado tigo buah angko lai. Ah, duduak dulu di. Harus panuah mainnyo lai. Kito agiah baduo, agiah. Uni yang tadi baa kaba tu? Alah alun? Capek Uni sayang. Oke. Capek Uni sayang. Ah, 23, 61, 85, 12 dan 6 akur. Ado batigo diagiah, diagiah. Agiah nah. Oke, kamari ciek dulu. Ah, udah, elok-elok beko talantuang kapalo udah bangkak lo sakali lai ko lah. Makasih. Oke, thank you, alright. Baa kabanyo kito ganti atau lanjut? Ganti atau lanjut? Ganti lanjut. Angkat kupon yang minta lanjut, mana orangnya? Mana dia? Eh, oke, Ricky hajar, come on. Hey. Eh, eh, hey. Diputusin pacarmu, dicuekin lakimu, jangan curhat padaku, no comment aku. Disambung batu dado, apa kini manunggu? Ado mikado ratu, si Ratu Japang. Hei! No comment, itu sih dari dahulu. Masa bodoh, ndak mau tahu. No comment, itu sih dari dahulu. Masa bodoh, siapa elu? 80 datang, 80 silang. Baa kabarnyo sayang, alun ado manang. Alah kalua pulo, angko datang batungkek. Gigi habih uban labek, 19 dapek. Oh. Alright. 19. Ha, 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 ha. Baa tu? Ha, ha, ha. Baa tu? Ado urang masuak heboh. 19, 4, 4 8, 66, 90 akur. Lagi cek dulu. Apo tu ado lawan? Seng ado lawan adong? Noh, adong. Lagi cek dulu nan jaleh. Oke, lanjut atau ganti? Lanjut ganti. Angkat kupon yang minta lanjut, mana orangnya? Angkat, mana dia orangnya? Oke, satu putaran lagi, agiah Ricky, hei. bukan dokter cinta, jangan curhat padaku tentang cinta. Alah bajalan pulo, iyo nan rampiang pinggang, ateh bawah balubang, salapan jalan surang. No comment, itu saderita lu. Oh, mana dia? Silakan. Salapan, sabanta ko. Iyo, mana dia orangnya? Yo, yo. Tidak lupa, tolong dibikin nama di setiap kupon. Ya, bikin nama di setiap kupon. Oke, nanti kita kumpulkan kupon, namanya door prize, cabut nama, satu nama, satu pemenang, ya. Silakan. Salapan, aduh. Nak, salapan ciek barunyo, salabiahnyo alun lai doh, yo. Nyo harus sado-sado kan iko. Ha. Malu bertanya, sesat di jalan, tidak bertanya, jalan-jalan lah. Oke. Salapan. 823415876 akor. Ada yang lain? Tak ada yang lain? Oke, diagiah sajo untuk ni awak dulu. Ah, kowa. Bagaimana kabar yang lain? Lanjut atau ganti? Lanjut atau ganti? Satu kali lagi angkat kupon cek dulu, mana kuniangnyo, Kak? Oke, Ricky hajar, come on. Hati-hati nan Coki. Ku bukan dokter cinta, ku bukan dukun cinta. Jangan curhat padaku tentang cinta. Iyolah pulang muncak, muncak pai baburu. Tujuah satu manunggu, 71. Oh. No comment. Op, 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 op. Oke, Bunda. Bunda kita no comment. Apa Bunda takutkan? Apa Bunda takutkan itu? Oke, ada instruksi dari panitia. Oke, selamat datang KDP dan Ibu Bundo Kanduang dari Pariaman. Ya, silakan masuk dan selamat bergabung bersama kami di sini. Iya, silakan, ya, rombongan Bundo Kanduang. Selamat datang dan selamat bergabung bersama kami. Baik, kita lanjut. 71 coki kita sebentar ini. Aduh. 71, 57, 46, 25, dan 4 akur. Agiah ciek lai. Ah, kuah. Nah, agiah semua, Mak. Thank you. Lanjut atau ganti? Lanjut atau ganti? Tolong diangkat yang minta lanjut. Mana orang yang minta lanjut? Kupon warna kuning sudah tidak berlaku lagi. Eh, alah. Sia yang marabo, sia maupek, tandoe gadang pusek. Lah. Ndak buliah maupek, masih rasaki kawan. Baik, ada instruksi lagi dari panitia? Selamat datang kami ucapkan dunsanak-dunsanak kami nan dari Muaro Bungo, bapak-bapak pengurus PKDP basarato ibu-ibu Bunda Kanduang. Silakan menikmati hidangan yang lah disadiokan panitia. Kambali ka Ibu Beli. Yang dalam karton itu sado, Bang? Dalam karton tu. Bapaknya, ya. Yo, cak kalau enak, Bang. Iya. Oh, ruponyo dari dunsanak kito dari Bangko lah ado juo nampaknyo. Mudah-mudahan sehat sampai di siko, sudah tu bisa bagabuang di dalam kim berhadiah. Dunsanak ambo PKDP Jambi Wilayah Barat dari Bangko basarato Ibu Bunda Kanduang, silahkan manikmati hidangan yang telah disediakan panitia. Jaka kau nak doisi. Biaso di GIS, di GIS tambah satangah. Iko jo bisa lah, lah. Oke, ndak jadi dikumpuan kupon, alah jadi dikumpuan kupon. Ndak jadi doh. Ada? Silakan kumpulkan kupon kita, kita door prize untuk satu sampai tiga nama. Kami persilakan. Iya, masukkan dalam kardus. Masukkan dalam kardus tujuannya supaya tidak berserakan, supaya tidak bertebaran. Mungkin masih ado alek kito bisuak. Atau meringankan pekerjaan orang rumah, ya. Silakan Uda Uni, masukkan dalam kardus ibu awaknyo. Ya, panitia mana panitia? Kita door prize, bikin nama di kup tersebut. Dipanggil nanti namanya, dicabut dalam lewat kupon, dapat satu hadiah lagi. Kami persilakan. Ndak ado doh, ndak ado mangarik surang lah. Berarti nandak doh. Ndak ado nan iyo hadiah doh. Oke lah, kita lanjut lah dulu. Baik, kita lanjut untuk kupon berikut warna merah jambu dengan peraturan yang sama, satu baris lima angka mendatar kiri ke kanan seperti yang tadi, ya. Seperti yang taralah. Masih satu baris lima angka mendatar kiri ke kanan. Alah siap sadoalahnyo? Bisa kita mulai? Tolong diangkat kupon warna merah, malaki kupon warna kuniang dikumpuan, kito lanjut sajo di kupon warna merah dengan peraturan yang sama, satu baris lima angka. Digoyang lagi, digoyang, angkat kupon. Oke, Riki, kita hajar, hei! Angkat kupon Uda, hei! Anak adio si buruang tiwang, inggok di rantiang si kayu jati. Anak adio si buruang tiwang, inggok di rantiang si kayu jati. Oi Uda kanduang, usahlah binguang, hanyolah Uda pautan hati. Oi Uda kanduang, usahlah binguang, hanyolah Uda pautan hati. Tapuak-tapuaklah tangan, mari manari, kito manari sambia banyanyi, badenok manari, ganti baganti, hilangkan rusuah di dalam hati. Aduh karanggo sambuik nan sirah, jikok digaduah mangkonyo manggigih. Bamain sanak usah malengah, basaba pulo nan satinggi langik. Iyo diangkat batu pertama, pasanglah mata, pasang talinga. Ado badawuik anak gubalo, urangnyo gagah nan rancak pulo. 50 lah tigo, angko tabaok si 53. di tangan ambo, Singkarak danau di Solok, Cibaga ado badagok, lapan baleh mancogok, lapan baleh ditengok. Datang mikado si Ratu Japang, si Ratu Japang onde di jaman perang. 80 angko nan datang, 80 angko bulek-bulekan. Ado nak baruak sakandang kudo, kuriak-kuriak yo kapalonyo, alah kalua. Angko sarupo 33, angko tabaok 33, angko dibari tando, kalua angko nan gadang Marapi Gunuang Singgalang, 90 dipandang, 90 dipasang, 90 dibilang, angko sapuang yo sayang. Kito barmusik di tanah lapang, ambo bapantun dunsanak mamasang. Si 60 bulek-bulekan, yo 60 angkonyo kawan. Datang si Ana, duduak marendo, duduak marendo di hari sanjo, angko lah duo nan baru tibo, tolong si duo dibari tando. Rial Gadih Bumpulan marantau ka tanah Medan, danga ambo bapasan, sumbayang usah tinggakan. 40 lah lapan, angko kini nan datang, 40 lah lapan, angko tolonglah pasang. Kini lah tibo didikan subuah, pagi-pagi mangguguah tabuah. Carilah nomor si 27, 27, 27. Datang Ganepo dari Jakarta, tempatlah orang berolahraga. 63, 63, kalengnya kita onde digoyang pula. Naik setengah. Hati sayang, hati-hati, hei. Masih satu baris di Kupang kita warna merah, hati-hati sayang, hei. Hei! Ramulah ramu si kumbang cantik, tabang malayok ka ladang urang. Batanang, batanang sakawan coki, iyo disambuang angko ka dalam sarang. Alah pulang Reo manambang, darilah Solok ka Padang Panjang. Si 70 angkonyo kawan, si 70 tolong tandokan. Alun nan manang, alun ado nan ka depan. Konferensi Asia Afrika terjadi di Bandung sana. 50 lah lima, angka datang serupa. 50 lah lima, angka diberi tanda. Iyo sapanggang puaso tibo, kito mananti hari karayo. Si 15 tolong dikiro, 15 angko di tangan ambo. Alah baranang itiak jo angso, baranang itiak nan basamo-samo. 35, 35, angkonyo datang 35. Si gadang biduak painan, balayia tangah lautan, kok dapek bainduak samang labiah dari si induak kanduang. Tigo bajalan surang, tigo angkonyo kawan, tigo angko tandokan, alun ado nan sanang. Ado Halimah hatinyo rusuah, tadi lah malam Halimah inyo bagaduah. Mancaliak lakinyo nan salingkuah, nomor datang 57, si 57, angko nan tumbuah, kini kalua. Oh, 57. Akhirnya pacah telur di kupon kito warna merah. Baa kaba yang lain, ado lawan? Uda sebelah siku. Uni, uni sebelah situ, baa kaba jaman nuang uni sayang? Ah, takana lo den uni yang lain-lain beko. Ha, ondeh apo lah ka dibayia bisuak ah. Pitih si Batak lah tibo lo. Ha, ha. PTPN lah tibo lo bisuak. Tanang ni, pitih kalua tu ado, pitih masuak pasti ado lah. Oke, kito caliak unda ni. 57, 40, 33, 15, dan si dua kor. Ada yang lain? Tak ada, kita kasih saja. Oke. Oh, makasih Uda. Ah, dapek Uda bangku cek ah. Thank you. Kita lanjut lagi masih satu baris. Ado yang coki di muko ko? Sia nan coki? Digoyang lagi dong sayang. Eh. Eh. Oke, Ricky kita hajar. Hey. Tabanglah tinggi si buruang alang, tabangnyo buruang ondeh tangah lautan. Kawan nan coki atilah sayang, kini disambuang angko kito ka depan. Sabana malang nasib biduan, siang jo malam ambo nan badendang. 68, 68, angko tandokan 68. Kalau apaku kulai-kulaian di pangkunan di ayunan, alah gadang jadi jutawan manang. Orai. 68 nak sayang, capek balari ka muko kalau lah tunjuak tangan tu dih. Beko bacakak samo ayah tu di umah ko. Gumeh-gumeh beko lah. Tananglah. Ah, baulang lo cakak liak tu. Ayui. Nak di dah lah. Nak di dah. Wahai. Oke, kita goyang lagi. Angkat kupon, eh. Digoyang asik-asik. Silakan posisi. Kursi kita masih banyak kosong. Ya, keluarga kita PKDP Pariaman dari Mugo, kami silakan bergabung bersama kami di sini. Ado sarang-sarang Bukik Tinggi, pai balanjo baduo-duo. Sabana raso kawan nan coki, raso hadiah inyo nan punyo. Angkonyo kito disambuang pulo, kini lah hilang ayam dalam kandang. Tadi lah malam disemba musang, si 12 angko nan dipandang. 12 nan datang alun ado kawan manang. Sambuang buah ka depan Khadijah gadih nan jambang. Barambuik sahinggo pinggang 30 nan dipasang. 30 dibilang baa kabarnyo abang. Oh, 30 asik. Oke, kita lanjut. Bagi yang ingin gabung, silakan gabung saja. Ambil posisi susurang, ambil posisi yang paling nyaman dengan Anda, silakan ya. 30, 57, 70, 90, 15 akur. Agiah cek Pak kito dulu. Ah, Pak kito datang dari jauah, ndak sio-sio doh, Pak, ya. Alhamdulillah. Makasih, Pak. Maka yang lain. Kita goyang lagi. Goyang lagi, angkat kupon cek dulu manyo ko. Hei. Agiah Riki kita hajar masih satu baris. Paketi-paketi suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung dalam hati siapa tahu. Kini disambung, disambung batujuah dado. Batanang, batanang dunsanak ambo manunggu. Ado alele di Kota Rajo, boleh tak boleh, COD sajo. 73, angka terbawa, 73, dikasih tanda. 73, belum ada kawan ke muka. Adon, oh, 73. Silakan, Uni. Ado yang manunjuk Uni ambo di balakang tadi. Baa kaba Uni yang manunjuk tu tadi dah? Oh, silakan. Silakan Uni sayang, 73. Jadi, tunggu dulu, saba, saba lah. Kito goyang beko, mantu lah. 73 Uni. 73, 90, 57, 30, dan 12 akur. Kasih satu dulu lah. Jan sedih. Hadiah kito banyak, diagiah sajo, ndak diundi bagai. Lah, di siko ado nan coki, dah. Ado nan coki siko. Ado, angkek kupon cek dulu goyang, eh. Oke, Riki, hajar lagi, ha. Pakatipak-katipung suara gendang bertalu-talu. Pura-pura bingung dalam hati siapa tahu. Kini disambung, disambung batu jo dadu. Hatilah hati dunsanak kini manunggu. Ado barapat di Danau Toba, tempatlah orang pergi wisata. 42 dikasih tanda, 42 baa kabarnya. Hei! Datang si Cerek, si Cerek kambang surian. Kami nan ketek, yo ketek baru bajalan. 49, angkonyo tolong tandokan. 49, baa kabar si abang-abang. Alun ado orang ka dapan, ado nak tamban di dalam bukek. Kini bacampuah jo tali-tali, 84 angko dicari. 84 alun ado kawan nan sudi. Oh, 84, sik. Silakan, Uni. Iya, masih rombongan uni-uni di sebelah situ. Baa kaba uda-uda yang di muko ko? Kalah lo jadi induak lah ya. Baa kaba Da? Lah, alun? Alun lai? Saba, kalau nan ndak goyang tadi disuruah urang goyang ndak muah doh. Lah, tunggu dulu, cari uni ko dulu. Sebelah situ ado lawan. Seng ado lawan ado. Kito cari uni kito dulu deh. Ha. Sabanta ko. 84. 84, 6, 3, 4, 9, 27, 18 sasuai. Oke, dapek Uni ciek. Makasih Uni, sayang. Thank you. Alright. Kita goyang. Siapa yang minta goyang tadi, angkek kupon cek dulu dah, manyo kau. Di tibo. Oh, calujuah bandahnyo dalam, bakambuik pinang mudonyo, cari si tujuah anak. Op, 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 op. Ndak sio-sio lah Uda ganteng koko basorak dari tadi. Yo baitu. Samakin kareh sorak, samakin dakek lah hadiah tu ka awak. Kito caliak dulu, Mak, ka yang lain. Ado lawan? Ado lawan? Oh, Uni, silakan Uni sayang. 76, 90, 48, 35, 15, akur. Agiah ciek dulu lah. Ah, kuah. Ah, masih Riki tu nyo, ko Riki. Ambiak Ki, pigi. Ah, Uni kito caliak dulu. Egang ni sayang. 76, 80, 86, apa? 80, 55, 42, 12, akur. Dapek Uni ciek. Thank you Uni sayang. Kita goyang lagi, bro. Goyang lagi. Oke, kita goyang lah kok yo. Apa tu ni? Oke, untuk sementara waktu jangan ke mana-mana. Ada iklan mau lewat. Jadi, uda-uda, uni-uni, dunsanak Weli yang masih pegang kupon Weli, jangan ke mana-mana, ya. Kebetulan rombongan dari Bundo Kanduang datang. Jadi kita mintalah perkenanan hati beliau untuk melagukan satu atau dua tembang manis dari mereka, ya. Kita panggil kepada Bundo Kanduang kito, kami persilakan. Iya. Silakan Bundo, Bundo kito yang cantik-cantik baru datang, kami persilakan gabung. Iya. Boleh dipanggil satu. Bundo, ayo Bundo sayang. Dari Bangko. Bangko dan Bungo gabung aja, nggak apa-apa. Ayo rame-rame kita ke sini. Nggak apa-apa, ayo. Kita nyanyi bareng-bareng, ayo. Abang-abang, basaba abang-abang dulu deh. Uda, uni-uni, uda-uda. Basaba kito dulu deh. Si, si. Oji. Kopi. Di bawah lah nak. Oh, pengen ngenjuk baru. Ah, nyanyi, Wak. Arek Lungga. Arek apo nah? Arek Lungga. Arek Lungga lah. Arek Lungga. Ah, yuk, yuk. Buat bundo-bundo, silakan maju. Ya, kau nyanyi ya, Yanto. Sabalum rombongan ibu-ibu Bundo Kanduang manyanyi, ambo ucapkan salamat datang kapado tamu ambo dari Tebo, pengurus PKDP, ketua dan pengurusnyo beserta ibu-ibu Bundo Kanduang. Silakan menikmati hidangan yang telah disediakan panitia. Dan sasudah tu kito bagabuang untuak maambiak hadiah. Yah, ibu-ibu Bundo Kanduang ka balagu. Apo lagu ibu-ibu? Halo. Sawer, sawer. Ayo, bundo-bundo. Ayo, Bunda. Ayo, digoyang, Bunda. Boleh juga, kalau Bapak mau bergoyang. tanggo lai aman. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai bana. Lanjut. Asik. Lagunya apa tadi? Apa, Uni? Ratuak Pasaman. Oke. Asik. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah Damako Pinaga. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji. kasih buat sudah memberi kesempatan dari tuan rumah buat Bundo Kanduang. Semoga sakinah mawadah dan warahmah untuk kedua mempelai. Amin. Iya, terima kasih buat bundo-bundo kita udah memeriahkan acara kita di sini, rame sekali, happy sekali, ya. Terima kasih foto-fotonya. Boleh, boleh. Ini udah ambil anak dari siko kan masuk sabanyak. Ayo, dari situ. Nah, gitu. Ayo. Satu lagi. Oke, cantik sekali dirimu. Halo. Kasih, Kakak. Nah, salam sekali lagi. Halo. Oke, bagaimana? Kita lanjutkan dendang baradiahnya. Buat bundo-bundo yang baru hadir, mungkin belum dapat kupon, silakan kuponnya dibagi-bagi ya, panitia. Panitia kita masih megang banyak kupon, ya. Nomor Weli ada dalam kupon, 081365677429. Boleh disimpan, nanti kita VC-VC aja. Boleh? Yang mana tadi, Bang? Ya, aku mati. Aku mati tadi. Yang mana mau pakai tadi? Yang kuning nggak? Ya, yang kuning, Bang. Cek, cek. Nah, tadi yang kuning salah. Hidupkan lagi. Udah. Iya, sebentar. Iya, kami ucapkan selamat datang kepada tamu yang dari Rimbo Bujang. Silakan menikmati hidangan. Stop sebentar lu. Oh, boleh, ya. Sip. Sip, ya, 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 ya. Oh, ya, ya. Jadi kami umumkan juga untuk kepada rombongan Jambi PKDP Wilayah Barat untuk bagabuang ka rumah sabalah. Kito mungkin ado saketek pembicaraan untuk melanjutkan acara hiburan ko, kito pending sebentar. Dek, karena sebentar ya, kito ado pembicaraan sekitar 5 menit. Oke, untuk dendang berhadiah kito basaba agak 10 minit sampai saparampek jam. Ada perundiangan di ateh rumah bersama bundo-bundo kito yang hadir tadi. Kami pesankan bundo-bundo untuk gabung di rumah. Ya, ditunggu. Ya, uda-uda yang punyo kuponnya coki ka masuak sabanta dulu basaba di. Kalau urang basaba, rasaki murah. Nah.